Miren, Wattpad se estaba preguntando por Darwin. Ven, mira. A ver si se alcanza a ver bien. Aquí está, este es Darwin. Siempre cuando me tardo en el directo viene a avisarme de que pues ya deje de directear, que le ponga atención y que lo saque a pasear. Entonces, ahorita, ahorita nos vamos. Nada más leo otros tres comentarios y ya nos vamos, ¿sí? Tranquilito. Ya, saluda. Aquí está Darwin.